खुद थोंनखरे border town more ka yamna nakna Myanmar ki manung sen leba Kuki khul ama oiba lalim bilas ta Myanmar junta gi mathakta lal horiba TDA KNB amadi PDF ke apun bakangbu amaga junta army ka akanamong da khud thona badu da nakal ne bakta aswapan asiana ke ayawkre haina pawgi source mana haire Nahan midangdagi ngarang ayuk phawba khud thona kiba thawdo aduda Myanmar military junta army ki maikaida asi ana aso apan chapchana khangba ngamdrabasu PDF ki maikaida ani sikre kaya amana aso apan nangkhre hari nakalani gi marakta khud thona baduda Myanmar junta army na jet fighter phawba sijinaduna air strike chathake thawdo aduda yum thangnana lairiba India ki sarup oiriba border town moregi laizing khulgi lebak ne ki hari Point ahum da lenga kayana ba porok padage FNCC ke khongjang handokhre lenga kayana ki bamaro ba point singa dude Tiger Road German Road sembada lenga na aya ba pi ki ba laite yengsilaga action lawragane so agreement designated camp singe matang da naga sing singna ri ba pham state lenga na center ka kubna khanaragane popi thaba mafam sing amu hana survey tawduna manghan bagi thabak chatharagane habasine Foothills Naga Coordination Committee FNCC amasung Manipur lenga anigi marakta yanaba porak padagi July taraga nipandage Naga area da Kuki sangba thingbagi khongjang changsilambadu handokhre Manipur lenga ki maikaidagi FNCC da wari sanana ba khanghalappadagi FNCC gi mihut kangbu amaga Manipur lenga ka secretariat South Block da leiba Commissioner Home and Ashok Kumar gi office da wari sanabada nakalani gi marakta yasinaba ama porak pangam khibani haidi Manipur lenga ki maikaida Commissioner kam Secretary Home and Ashok Kumar aduga FNCC ki maikaida Joint Tribe Council ki General Secretary Dr. Aku Nyumei FNCC ki Secretary B. Robin Kabui Tangkhul Naga Foothills Organization ki Nomination Convener Nelson Sithong amasung Kaubru Range Liangmai Women Union ki Co-Convener C.S. William Zinluna puna khuyek piduna thadrok pachero lamada FNCC na taliba demand ga mari lenana point ahum da nakalani gi marakta yasinaba porpangam khibani haidi nakalani gi marakta ahan bo ina yanaki bo wafam de Tiger Road natraga German Road kauba lambi ama semnabagi matangda state lenga ki makaidagi ayaba pi khiba laite asugumba illegal construction amadi tholiba maming asigi matangda kopna yengsilaba matungda sabsaba legal action lawgani amadi thaba asida ayaba piroi haibasine ani suba yanaki bo wafam de Foothills area da lariba naga singna nongai triba singnariba su agreement designated camp sing asina singba wafam ase state lenga na so haksina lawbuga loinana athuba matamda masigi matangda government of India ga wari sanaraga haina lenga ki maikaidagi thajaba pikibane aroiba amadi ahum suba point naga ki lamda illegal oina poppy pambising thajilakle haipa wafam asine illegal oina poppy pambising thabagi thabak sathare haipa wafam asina kalani bagne yana baga loinana NDPS Act amasung PIT Act ki makhada state lenga na illegal oina poppy pambi thariba singi mathakta akanba action lokhalle lenga ki war on drug ki makhada state lenga na poppy amadi ganja thaba singlem na tharoi haibagi thajaba piraduna illegal poppy plantation tawba sing state police amasung NCB gumba Central Agency na yantatuna manghanabagi thabak sathare adabu masigi mathakta state asida poppy amadi ganja thaba mafamse survey tawbaga loinana manghanbagi thabak chathagani haibagi thajabasu lenga ki maikaidagi thamke mathaki wafam sing asida nakalani gi marakta yanaba porakpadagi khudaktagi FNCC na changsilaba blockade agitation handokpa haina su yanakhi haide Thadou NP Manipur ki thawong Kuki NP na pendre Kuki lusingba singi ayaba yaudana thabak torokpasing Kuki gi yeknabani lawgane hana Kuki NP na phongdokhre Thadou NP Manipur team gi miyoi tara taruk na saba mihut kangpo ama handak Imphal da chatuna meitai seso singa unaduna wari sanaki ba adubu Kuki NP Manipur na kana yaningda ba phongdorakle Kuki NP Manipur na thadorokpa serolamada legitimate oiba Kuki lusingba singi ayaba yaudana Thadou NP Manipur amasung lanai miyoi sing natraga entity amatana Kuki miyang gi mahut sinnabu honaraklabadi makhoibu Kuki miyang gi yeknabani hana lawgane haide page talk ki mingda hauji oiriba matam amade phibam asida Imphal da chatpa haibase serious oiba question amane maramdi Kuki misam miyoi kaya hauji awaba kaya mayoknade miyoi kaya na mayum laitana relief camp singda sangjafam lawduna laire amade miyoi kaya hatpi khre ponama asigi asumba wire phangnaba apanbagi pangal sagat kadaba matam asida unauthorized oiba maongda dialogue sa thanaba honaba se asumba khongthang amanatte haide Tokhai tabagi wakhal leba miyosing miyamgi thajaba hatpa miyosing amadi masana masabu lusingbani haba miyoi natraga mihut singna kaidonungda ingtapa purakpa ngamgadaba nate community na yaba miyosing na mihut ama oiduna wari sanaraba matamda Kuki miyamna mayoknariba awaba ase kokpa ngamgadabane maram asina asengba Kuki miyamgi voice khaktamak tabiyo community gi demand bu nathaiduna punabu honabasingi wa tabiganu hainasu Kuki NP Manipurna makhatana phongdorakle
Chief Secretary na Kangpokpi Relic Camp Singing Senkre Haidi, Chief Secretary Punit Kumar, Goyal na Principal Secretary Agriculture Arun Kumar Singhagalunana, Ngarang Kangpokpi District Sampai Subdivision the Ladiba, Ngamon Pre-Fabricated Relic Camp Amazon, Kangpokpi Subdivision Gi Mandap Relic Camp Tasatuna, IDP Singa Haktengana Unaduna Awak na Passing Yang Senkre Haidi, Kongsat Adada Chief Secretary Punit Kumar, Goyal na Relic Camp Singasida Ladiba Inmate Singawadi Sanabada, Atuba Matamda Makoi Masamasagi Yumda, Hanjin na balanga lakholiba thabok singi matang da wafam sing thamke state police amade paramilitary force na so IDP sing akiba laitana masama sagi yom da hanjin na ba akan ba thabok lokhali haina khangan ke chief secretary na maru ina relic yam sing asida lairiba ahal oiraba sing amade mahiro singa wadi sanaduna makoina thengna diba khudong cha da ba sing amade lenga na pi diba mateng sing phanghan na bagi matang da wadi sanake chief secretary na mahaki makai degi angang sing da stationery item sing amaso sports ke item sing su mahiro sing da yen thoke relic Camp Ladiba Myoing Namakogi Masama Singi Lyric Tambada Mayok Nadiba Kudong Sada Singi Matanga, Chief Secretary na Kanghan Bagalunana, Exam Center Anakpama Pang the Lehanda Basina, Hena Kudong Sada Mayok Nadibasida, Academy and Sangbi Nabuakat K. Tungda Chief Secretary na siya logduna DAZGUA amasung PM General Scheme gi makada district asida paikhalliba thabak singi progress ki matangda district level department meeting amasu pangthoke loinana scheme ani gi makada paikhalliba thabak ki progress ki matangda TY Song gi SDO Hemant Kumar na marik sumba wafam sing Chief Secretary da khangan ke loinana district administration na hana IDP khara asoyangam yaudana masa masa gi mayamda hanjil hanba ngamkre haina su pawdam ke Chief Secretary Punit Kumar Goyal na Kangpokpi district tongan ba civil society organization singi lusingbo singso unaduna wari sana ki haide Bespa amana tata thomjin beda meyo ani sire ama sokle lambi ge laibak thipa thodo amada nahana midang pung mapanom tapa matam da meyo ani lekidra haidi wango police station da gi phangba paw gi matungina thodo adu wango PS ki manung sanba wango lamkhai da khamduna leramba tata trak ama gi maningda wango rom da gi meyo ahum tongduna lakpa Bespa amana thomjin beda gi khudong thipa thodo adu thokibane haidi laibak thipa thodo adu da lekidra meyo ani adu di kaksin khunau awang kaithel lekai da gi mayang lambam bisal sahi kun apokpa M Ibo halamade kaksin khunau thongam dagi maisna ngongo sahi taratare apokpi M Inaw Devi kawe asokomyo aduna khomoksam nibas kawe hojik Zenems Hospital da lakanari haide laikhidraba M Bisalamade M ngongo kaksin khunau college ki students union gi general secretary amade games and sports ki thawpuri bani haide thawdok thukpa maduda wango police ki team su laktuna thawdok adugi matangda thijilaba matungda case ama lokhotkre laikhidraba myo animak Zenems ki mokta post mortem gi tumak thangkre haide Imphal Turel da tasen kiba anga asiba haksang oina fangle nahal nungthil mayang Imphal fauduna seliba Imphal Turel da tasen kiba dagi thiba khangduna lera kiba anga adu ngarang asiba haksang oina fangba ngamkre asiba haksang oina fangba ngamkhraba anga nupa masadu gi mameng Altap makak mayom sahi taraundoi apokpa Purhamudin makak mayom kawi mayang Imphal Bengal hajin phamdagi ni haide Altap makak mayom nahal Imphal Turel da tasen kre haibagi paw phangbadagi maikai adongi mayam police amade fire service ki kanguna thibagi thabuk satakibane adubu haksang phangba ngamdabadagi ngarang makhata na isingi maiba amade SDRF ki kangbu sing yauna thibagi thabuk sathabada turel maril aduge sati khonang makhong mayadagi asiba haksang oina phangba ngambane hade TAN Hills ki awang thak ki post travel IS officer amna pahalo haina FATYC na phongdorkre Manipur lenga ki travel affairs and hills ki awang thak ki post travel IAS officer amna pahalo haina Federation of All Travel Youth Club Manipur na mari lena ba singi puning sing silakle Manipur Press Club ta pawmi singa unaba amada lupasagi spokesperson CP Malena hai hojik leriba principal chief conservator of forest asigi mohta travel IAS officer amabo TAN Hills da awang thak ki post ama hapnaba mamang thakta Manipur gi governor yauna mari lena ba singda ai bu zero president na taksin ki ba laikre adabu nga si phaw ba thabuk to onthok tana laire department of the travel IAS officer amabu awang thak ki post pi bana tribal community sing na thengna bu khudong cha da ba sing sakko thorangi thabuk sing amade sana kanglo na chingba sing mamuta na khangduna hena kumang saksan bangam gane adabu laibak thibadi PCCF na department asigi thabuk thoram sing mapung phana cha thabang amdre tribal sing gi damakta yamna maru oiba department asida PCCF na leiriba asida miyamna office da unaba phangdre masna maram oidna tribal mahiro sing amade miyam gi thabak thoram da sothana leire maram dura mathau ningtin na tawdaba officer asi department asida gi lokthok piduna matik saba tribal officer amabu department asida awang thak ki post ama hapiyo hai ke